Sa pinakauring datos kan Department of Health Bicol, 19 kaso nin fireworks-related injuries ang naitala sa reyon puon kan Disyembre 21, 2022, sundo kasuudma Enero 1. 12 ang sa Albay, 5 sa Camarines Sur, asin 2 sa Camarines Norte. 7 anyos ang pinakaaki, mantang 54 anyos ang pinakagurang. Kadaklan sa mga naputukan, lalaki. Ang mga nalugadan, guminamit nin kwitis, 5-star improvised cannon, fountain, boga, asin whistle bomb. Wara man na naitalang fireworks-related injury sa tulupang pagtaraid probinsya. Mientras tanto, kanakaaging taon, sa parehong peryodo, 14 ang naitalang fireworks-related injuries. Sa parehong peryodo naman kan taong 2020, anuman ang naitalang naputukan. Pinakahalangkaw naman ang naitalang naputukan kan 2019 na uminabot sa 37 individual. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.